Паян патшалӑх ӗҫченӗ иртнӗ ӗмӗр вӗҫнелле республикӑн культура министрӗнче ӗҫленӗ Герольд Алексеев 80 ҫулне паллӑ тӑвать пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ. Сумлӑ ентешӗмӗр патӗнче хӑнара пулчӗ. Этемӗн кил-ҫурчӗ унӑн тӗнчи. Унта кӗрсен хуҫи ҫинчен йӑлтах пӗлме пулать. Хальхи Патӑрьел районне кӗрекен Шӑнкӑртамра журналистпа педагог ҫемйинче ҫуралнӑ Герольд Алексеев Шӑмӑршӑ районӗнчи Чаткасра ӳснӗ. 30 ҫул каялла Шупашкар ҫывӑхӗнче пултӑр тесе Муркаш районне кӗрекен Коминтерн текен пӗчӗк кӑна ялта капмар ҫурт ҫӗклесе лартнӑ. Сад пахчинче кил хуҫи темӗн тӗрлӗ ҫимӗҫ ҫитӗнтерет. Хурт вӗллисем те пур. Пире хуҫалӑх тӑрӑх кӑтартса ҫӳренӗ май кермен пек аслӑ ҫуртра алӑк хыҫҫӑн алӑк уҫӑлса пырать. Виҫҫӗмӗш хутра кану кӗтесӗ. Йӗри-тавра чуна ҫывӑх ӳнерҫӗсем парнеленӗ картинӑсем куҫа килентереҫҫӗ. Хӗвеланӑҫ енчи чӳречерен мӗн курӑнни ҫут ҫанталӑк ӳкернӗ чӗрӗ ӳкерчӗк. Хӗвел питӗ хитре. Пӗтӗм вӑрмана чун кӗртет вара. Те ҫавна пула-и, ҫанталӑка пула-и, ватӑлмастӑн-ха эс теҫҫӗ. Эп чӑнах та хама Пит 80 ҫулхи ҫын пек туймастӑп. Пике те ун пек Ман курӑнмасть. чунра, ман чунра халь те яллӑра эп те 45-ре. Ҫапла выҫӑччӗ мар паллах. Герольд Михайловичӑн ватӑлма вӑхӑт ҫук. Куртӑмӑр ӗнтӗ, ӗҫӗ нумай. Пахчара анчах мар, кил ӑшчиккинче те. Вӑл пӗлтӗрчченех вӑтӑра яхӑн сурӑх тытнӑ. Халь ҫине тӑрсах астӑвӑмпа ӗҫлет. Йӑхӑн тымарне вӑл тахҫанах тӗпчеме пуҫланӑ-ха. Ӑрусен йывӑҫӗ ҫинче 2000 ытла ят. Асаттепе асанне пур чухне веҫ тӗпчесе юлаттӑмччӗ. Асатте питӗ, питӗ ӑслӑ ҫын пулнӑ. Вӑл астунӑ-ха ӗнтӗ ҫавсене. Мӗн тума эп студент пулнӑ вӗт-ха ун чухне ма ыйтса пӗлсе ҫырса ларман кашни сӑмахне. Ташласа ҫӳренӗ? Ташласа ҫӳренӗ. Ҫӑмӑлттай пулнӑ. Ташласа ҫӳренӗ текен тапхӑр Герольд Михайлович пурнӑҫӗнче паллӑ вырӑн йышӑнать. Шӑмӑршӑ ачи аллӑмӗш ҫулсен вӗҫӗнче педагогика институчӗн биологи факультетне вӗренме кӗнӗ те шкула ӗҫлеме тухса кайичченех ҫӗнӗ музыкӑпа драма театрӗ ҫумӗнче уҫӑлнӑ оперӑпа балет студине ҫӳренӗ. Ҫамрӑк йыш лартнӑ Евгений Онегин, Олег Чапай хайлавсем чылай куракана савӑнтарнӑ. Лауреат ятне те илнӗ. Ӳнер тӗнчине чунтан юратакан Герольд Алексеева Чулхулара партин аслӑ шкулне пӗтернӗскере 1988 ҫул вӗҫӗнче ахальтен мар ӗнтӗ культура министерствине ертсе пыма шанаҫҫӗ. Юрӑҫсен ушкӑнӗ 50 ҫын ытлаччӗ, айпӗр ҫитмӗлӗнччӗ ташӑ ушкӑнӗнче. Пире укҫа та тӳлемен. Кашни каҫ ҫӳренӗ репетицине пуҫтарӑннӑ. Ӗҫ хыҫҫӑн Ырӑ вӑрлӑхран ырӑ ҫимӗҫ ҫитӗнет теҫҫӗ. Герольд Михайлович ваттисене хисепе хума вӗренсе ӳснӗ. Вӗсен ачаллах ӑша хывнӑ сӑмахӗсем пурнӑҫ ҫулӗпе тӗрӗс пыма пулӑшнӑ та. Унӑн ашшӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ. Амӑшӗ тепре качча тухса тата виҫӗ ача ҫуратнӑ. 40 ҫул педагогикӑра ӗҫленӗскер, 35 ҫул шкул директорӗ пулнӑ вӑйлӑ хӗрарӑм ҫуртне те хӑй аллипе лартнӑ. Маншӑн ку чӑтмалла мар сумлӑ кӗтес. Вӑл тӗне ӗненекенсем ирхине тӑрса тур кӗтессине тӑрса сӑхсӑхаҫҫӗ. А эп тур кӗтесси те кунтах, кӗсем те кунтах. Сӑхсӑхнӑ чухне аттесем, асаттесем не те сӑхсӑхса саламлатӑп, Турра та тӑрса саламлатӑп. Алексеевсен ҫуртӗнче чи тӗлӗнтерекенни музей кӗтесӗ пулчӗ. Асӑну пӳлӗмӗ тет ун пирки кил хуҫи. Кунта йӑхри ватӑсем кулленхи пурнӑҫра усӑ курса чун ӑшшине хӑварнӑ ӗҫ хатӗрӗсем, амӑшӗ качча килнӗ арча, алӑ вӗҫҫӗн тӗртнӗ пир тӗркисемпе тӗрлӗ виткӗҫ сармасем, аслашшӗ-асламӑшӗ тӑхӑнса ҫӳренӗ хӗллехи-ҫуллахи сӑхман кӗрӗк тавраш, пӗри те ӗмӗрсен тусанӗ айӗнче тӗсне ҫухатман. Эп пулмасан ачасем ҫаксене сума суса усрама пӗлеҫҫӗ тесе хӑш чухне пырса ҫапать пуҫа. Мӗнле ӳстернӗ ӗнтӗ ачӑрсене? Хамран килет ӗнтӗ. Культура министрӗнче ӗҫленӗ чухне Герольд Алексеев республика библиотекисенче, клубсенче ятарлӑ пӗлӳ илнисем сахаллине асӑрханӑ. Хусанти культура институтне ҫулсерен ҫӗршер ҫамрӑка вӗренме янӑ. Ҫавӑн пекех пукане театрӗпе филармоние ҫуртлӑ тума пултарнине пӗр хурланса та пӗр савӑнса аса илет, самай тӑрӑшма тивнӗ. 80 ҫула ҫитрӗ пулин те Герольд Михайлович театрсен пӗр премьерине те сиктермест. Хӑй калашле, ҫиччӗмӗш министр чун-чӗрипе халӗ те чӑваш культурин тӗпри учӗсенчен пӗри. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Василий Дворников.